نشاء من عبادنا. ТӀаккха тахана хӀара бераш, тӀаккха хӀорш Дала шайна дика дина нах бу. Тахана кхана хуур дац иза. Тахана кхана хилла долу дика ма-дарра дӀадийца, тхуна а хуур дац и дийца. ХӀорш хьа а хьовсийна, хӀара меттехь хӀорш чу бахкийтина, кхаьрга кхузахь зама а йоуьйтуш, цӀахь боцуш, массо а бер, ден-нана шен доьзалхо веза, шен бер деза, тӀаккха кегий болуш хьа а бахкийтина, аша сагатдина хӀара хаза нехан санна чӀогӀа. Кхара кхузахь къахьегна, аша цӀахь къахьегна, оха кхузахь къахьегна, тӀаккха и къинхьегаме дилличи, вай массара а къахьегна хӀокху балха тӀехь. Шуна цкъа а йицлур яц хӀара хан. ХӀара йиц ца яр доьху шуьга. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха даха дойла шуна. ДӀадешалахь хӀара Къуръан, эр ду боху хьафизе. ЛадогӀалаш, дика ладогӀалаш сан балхе. ДӀадешалахь хӀара Къуръан. ХӀара Къуръан дешарца ялсамане даржашкахь лакха а вала хьо. Хьан тӀаьххьара дарж мичахь хир ду хьуна аьлчи, ахь тӀаьххьара доьшун долуш долчу аятан гергахь хир ду хьуна хьан тӀаьххьара дарж. Дуьнен чу ахь ма-дешшара дӀадеша ахь, эр ду боху. Ахь дерриге дика дагахь а Ӏамийна. Хьо дуьхьал дуьхьал водахь, и баьӀий сурат ха а хууш, оцу хӀора аят цӀарах даржехь Дала лакхавоккхур ву хьо. Цхьаъ, шиъ, кхоъ бен жуз ца хууш вай Далла дуьхьал долхахь, оццул барамехь бен дарж хир дац вай тӀаккха. Дайш-нанош туьллуш хилла долуш долу и малх серлонал сирла а долуш, нуьре а долуш долуш долу и таж, корона ю-кх иза. Иза баккъал билггал и Къуръан дагахь хууш хилла волуш волчу хьафизан дений, нанний туьллур ду боху иза. Цундела и таж шайна тиллийта лууш шу делахь, оха берашка къахьоьгур ду-кх аша. ХӀара беркате жовхӀарш ду-кх. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай умматан беркат дойла хӀокхарех. ХӀорш кхиош массо а агӀор къахьегна волчу вай паччахь Рамзан-Хьаьжина Дала диканца бекхам бойла. Иштта а баркалла ала лаьа вайна Аймани-Хьаьжина. ХӀора хьуьжаршка сих-сиха сагӀа доуьйтуш, мутаӀеламийн терго еш, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀун долчу къематдийнахь хӀокху хьафизан дайшна-наношна лераман и таж, лераман духар тӀедухучу хенахь, веза хилла волчу Дала царна а дохийла-кх иза. Валар дечу къематде чӀогӀа хала де ду шуна. Массарна а хьехамашкахь хезна къематде хала де ду. Амма бакъду, цу къематдийнахь а цхьацца паргӀатонаш хир ю-кх нахана. Къуръан, Адам хьарс ма-аллара, Ӏамадан ма деза, Ӏамадина волуш волу стагана къематдийнахь хьисаб деш де ду иза. Цхьа а гӀо доцучу метте хьафиз волу стагана улле цхьа стаг вовр ву боху. Иштта бос бахана волуш, гӀийла а волуш, иштта гӀелвелла стаг ву-кх иза. Хьо мила ву хоттур ду боху цо, эцу хьафиз волу стаго. Со ахь дуьнен чохь дийшина долу Къуръан ду-кх. Буьйсанна ламазехь ахь дийшина долу Къуръан ду-кх со. Дуьнен чохь ахь къахьегна долу Къуръан ду-кх со. ХӀинца кху къематдийнахь хьуна шапаӀат дан деана-кх ша бохуш, АллахӀо дуьнен чохь ахь къахьегна долу Къуръан хьуна къематдийнахь стаге сурте а хӀоттийна хьадоуьйтур ду боху. И Къуръано Делера доьхур ду боху: хӀай Дела, хӀай АллахӀ, хӀара стаг дуьнен чохь дийнахь Къуръан доьшуш вара хӀара, буьйсанна ламазе латтош вара хӀара, Къуръан дӀахьоьхуш вара, къахьоьгуш вара хӀара, шапаӀат де кхунна. АллахӀо эр ду, шапаӀат ду кхунна. Эр ду боху тӀаккха: хӀай АллахӀ, хӀай везан Дела, реза хилахь кху стагана. АллахӀо эр ду-кх тӀаккха: со реза ву кхунна. Хьажийша, къематдийнахь цу Къуръанах стагана хир долу беркат хӀун ду? АллахӀ эцу стагана реза хилар. Кхин хӀун деза стагана шена, и шадолу Ӏалам кхоьллина волуш волу АллахӀ шена реза хилийта? Международный конкурс, европейский 25-й, Хорватехь хилла йолу. Нохчийчохь тарихехь хилла а доцуш, уггара хьалхара меттиг баьккхинчарех цхьаъ нохчи ву. ШолгӀа меттиг баьккхина. Международный конкурсехь шолгӀа меттиг баккхар бохург кӀезиг хӀума дац иза, хӀунда аьлча тахана дуьнен чохь гӀарайевлла йолуш яккхий конкурс. Дубайхь ерг хуьлу иза, Египетехь ерг хуьлу иза, цигара баьхкина болу хьафизаш бу цигахь. Египтера хьафизаш бу, Сирера хьафизаш бу, Ливера хьафизаш бу. Царна юкъера призершна хьо юкъе вахар боху, и хаза нехан санна, хаза нехан санна йоккха достижение ю иза. ТӀаккха оцу хӀуманна ойла ян еза вай, оцу хӀуманна ойла йича вай тӀекхуьуш дерг вай хаза нехан санна доккхачу ниӀматехь дуй хаа деза вай, оцу ниӀматан хам бан а беза вай. ТӀаккха шуьга хьехар деш ала суна, окху хьехархоша а, окху хьуьжаршца болх мел беш болчара а, шуьца хьоьгуш а онда къа ду, оцунна хам бан беза аша. Дашка-наношка а ала луур ду вайна. ТӀаккха кхара шайна тӀехь долу декхар кхочушдина шуна, кхидӀа дерг шуна тӀехь ду шуна. ХӀорш цӀа боьрзуш бу шуна, кхаьрца онда болх бан а беза шуна, кхаьрца къахьега а деза шуна, Къуръанна, Хьасайна хьаьжас ма-аллара. Уггар кӀезиг барам бара шуна Къуръанна кхо жуз, иштта пхи жуз а, 10 жуз а, дагахь доьшуш, тӀера доьшуш. Иштта и жоьпалла шуна тӀехь ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла шун. Пайхамаре дийцина ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من إجلال الله إكرام حامل القرآن». Боккъала а Дела вазварх, Дела воккхаварх ду хьуна, ахь Къуръан дагахь хаарца, и Къуръан шеца лелош волу стеган ларам бара, иза ахьа Дела вазвар, Ӏазза ва жалла, Дела воккхаварх ду хьуна боху. ХӀорш тахана вайна Далла гергахь масийтта олимпийский чемпионаш хуьлу уьш. Массарал царал беза болуш, дайша, наноша чохь тахана шен иштта хӀокхехь чекхваьлла Къуръанца кхиъна волу кӀант, кхиболу доьзалшна хьалхахь цунна алсам лерам гойтуш, и Къуръан Ӏамийна хилар гойтуш, цуьнгахь деза Ӏилма хилар гойтуш, Делан къамел цуьнан даг чохь хилар гойтуш, аша кхиболу доьзалшна хьалхахь массо а агӀор лерам беш хӀорш лелабеш белахь, шуна дуьнен чохь, эхартехь пайдехь хир болуш, Дала шайна дукха дика дина шуна.